Hai le i pawlpi sungah cikmah a om ngei nai lo security ten hiah sun hun pia phatna ang sak ziahziah uh ciangin ah bangzah tan etlawm hiam mate, kidei dan lo. Bek tham lo in tuni a tuam vilvel in ah i biakinn sung a thak liklek ahih ni a, ken Topa kammal pulak ding ni tawh kituak kha sese in ah a tuam vilvel in hampha kisa ing. Topan minthanna in ong tansak ta hen. I biakinn pen a sung thak liklek in ah a pualam a lui phial zongin ei mahmah i pualam i lui hang i sung lam pan kipuah ding ci khat na mei hinte cin ken la ing in ah lungdam huai maw taw. In tuni in ah kei i hun zat ni dingin ah ong lengla ong pai hiah ka lawm ken bel Indianapolis ka tun khop lai uh a Lun bek a thei a, Pa Lun a kisam in a zuen min na hi in ah lawmten a numei sa in ah pasal hi in, tun a min na khel ta hi in ah a min original min bel thei nawn keng in, tuni kei hun zat ni khelkhel a ang kihop khak manin angtang in lungdam ing. Bek tham lo in lengla zong ka theih loh khat le nih zong om ding hang a, tuni a nong kihop khak uh siapa i hun zat ni hi leh kei mahmah in zong lunggulh zaw hi mah ta se leng, tuni in a mi cingtak kei mah leng i genkhiat ding pen itna Pasian thu ahih manin ah Topa kammal tawh tha la ding hi hang ci in ah a masa in gen nuam ing. Tuni in i nai pen nai 1 ong sat to dektak ta in ah minute 20, nai 1 le minute 20 peuhmah in khawl sawm leng mate. Tuma kal nih lai-a pen thu ngen in ah kamsang laite simin i pawlpi sungah vei mahmah khat ne gen nop nei in, eng nungkal pana ka nunote i pasal khat hong sihte nitak sima va hehnem a va pai den in, zan nai 10 khit khawngah ciahzial in nitak biakpiakna nangawn tate luipih zo lo a om. Tua hong pai nungkal leuleu cianga Sia Khual in nung Sunday ni lawpi a nang hunpi ding hi ci hong gen in, hi napi in hun om napi in ah OT sem in zingsang nai 4 a kipan ding hi in, 2 le langa thawh kul in, kigin kei lam pan ka kigin hun om vet lo in ah ka lungnuam kei. Ahi zongin ah i thugen kawmkawm in Topa Kha Siangtho nang sem ding a thu tampi gen ta kei leng zong kammal khat mal nih tawh zong mihing lungsim a kikhel thei manin ah Topa muanna tawh hong gen ding hing ci in ah hong pulak nuam ing ei. In ka lungdamna khat ah nungkal kong kihop theih loh hangin ah i siapa in ah kamsang nu thu, mate kamsang thu limtak hong gen ahih manin ah tuni a ka thugen ding pen tampi tak hong honsak khol ahih manin lungdam thu i siapa hangin Topa min ka phat hi. Tua hi leh kamsang Israel mite hun lai-in zong Egypt gam pan Canaan gam a tun khit uh teh amau pen a khang a kha kamsang tawh kimakaih ahi kim lai. A khualzin kawm uh a kim le pam gamte i zia etteh mawk uh in ah, amau mi etteh ding kim lai mi etteh in kumpi tawh a kimakaih uh pen thupi sa in ah, Pasian kiangah amau kisap loh kumpi nget cih taka ngen ngaungau in ah, a tawpna Pasian in amau i ngetna lulai in ah kumpi hong pia ci ni, kumpi Saul. In Pasian pawlpi pen nungkal a siapa gen mah bangin ah kamsang tawh kimakaih ngiat ding cih. Tanglai-ate zong kamsang tawh kimakaih hi a, tu-in zong pawlpi, Pasian pawlpi le kamsang tawh kimakaih ding hi ci-in ah i kipulak nuam hi. Tua hi leh kamsang tawh kimakaih pawlpi ahih leh i makai kamsang hi in ah a gen thute zui kei leng e leh man a nei diam cih khat. Tu sung teng ka lungsim bang ngaihsun zel ka hiam cih leh mi khempeuh in ah Jesu hong kum kik ding hun nai mahmah ta hi cih pen Khristian lote nangawnin um e, leitung hun sia mahmah ta cih um. Tua leh ei Khristiante Seven Day te nangawn zong hun nai mahmah ta hi ci um. A hun nai pen gen e ki-um tek. I nuntakna a kikhel hiam? Tua pen ei tek i kidot ding ka lungsim om mahmah hi. Hun hong nai mahmah ta hi, sawt lo in Jesu hong kum ta ding hi ci-in ah i ngei mah, i ngei ngei lai hiam, mate? Kikhelna khat i nei hiam? Thu i ngen zaw deuh beek hiam ai ve? Hih ka gen kawmkawm in ka lungsim ah hong suak bangbang gen kawmkawm ning in ah, i pawlpi sung khat veivei nupite hong kikupna ngai zel e. I tate pulpit tung khawng a maingal nadingin ah bangci dan la khawng sak ni cih dan hong a kikup hong ngai ngei kai ve. A taktak a kei ngaihsut ah pulpit tunga maingal ding sangin ah Jesu tawh kinai takin i tate i kizomsak hiam? A thupi zaw tua hi. Jesu tawh hong kizop nak uh leh pulpit a ding pen damtakin pai ding hi ci-in ah Topa min tawh kipulak nuam ngiat hi. Ka lawmnu'n bang gen thei zel hiam cih leh, innkuan thu gen ken ci-in ah gen veve ning in ah. I tanu pen lawm nei kei vua ka lungkham ci hong gen mun mahmah hi ve. Ken bang gen ka hiam cih leh, lawm thupi masa lo hi. Jesu tawh naitakin kizop ding nu le pa'n tavuan nei hi hang. Jesu tawh hong kizop nak leh a lawm ding pen pai lel ding hi ka ci-in dak ka pia zel hi. Tuni in leitung lawm na neih kei patau ken. Jesu tawh na kizom hiam? Jesu tawh na kizop nak leh lau ding khat zong om lo a, a dang khempeuh Topa'n vaihawmsak ding hi ci-in ah Topa min tawh tha kipia nuam hang. Dena i kam, i Lai Siangtho thulu ka teel pen a thulu a tunglam teng ka deih deuh hi se ve. Limtakin hih hi lecin nang a zong kisang lo ding ahi hiam? Mate 25 sung i etteh nungak 10-te thu kigen in, kamsangnu gen cianna bang ci hiam cih leh, hih nungak 10-te pen a vekun a upna uh kibang hi ci, a lametna uh zong kibang hi ci. Ahi hangin a kipuah dan uh kibang lo hi ci mawk ahi ve. Tunin ei Adventist-te zong a taktakah hih kamsangnu nungak 10-te pen hun nununga pawlpi dinmun dinga a gentehna hi ci-in ah, i veka Jesu hong pai kik ding lamen um, i veka Sabbath ni zong tang mate. Ahi hang nang na bang kici pua hiam hun nununga dingin? Jesu zong hong kum kei phial zong, tu hun teh i lamet loh tata kisi vatvat e. Den mah ciang a si hi lecin na ding a tawpna hi ta. Na kiging khol hiam, na bangci kipua hiam? Lai Siangtho le kamsangte zong siate thugenna, tuni-a na hihna pen a thupi penpen hi ziau ci ahi ve. Vantung gam a dinga tuni-a na hihna lianin man nei mahmah hi ci. Tuni in bangci dan Pasian tawh naitaka kizom lo pipi in a lawp, a lamen bek i hih loh dinga, tuni in nang a hoih pen, Topa ding a hoih pen na sem hiam ci-in ah Topa min tawh tha kipia nuam hang. Dena i Lai Siangtho bulphuh ah en kik le hang. Kain le Abel tangthu pen a neu pen pan a lian pen dongin i theihsa ci ni. Adventist ten F4 subject i bawl sim ah zong i gen hi in ah, a u pan pen ama i lo khawhna pana a piang singgah tawh Pasian bia. Eng a naupan pen gan tawh bia. A taktakin Pasian in ah a hun lapa vantung mite sawl ngiat a, gan tawh biakpiakna a sawl tangtang ahi ve. Ahi hang limtaka hih lo cihna munah kamsangnu genna ah a naupa in zong singgah anteh tawh zong a bia veve ci ahi ve. Singgah le antehte anpalte pen lungdam koh biakpiakna hi a, ahi zongin gan tawh biakpiakna hi leh mawhmaisakna biakpiakna hi manin ah, a sanggampa upa i biakpiakna pen lungdam koh biakpiakna bek tawh pen cing lo a, mawhmaisakna biakpiakna tawh a kop ciangin cing pan hi ci-in kamsangnu in gen cian hi. Tuni khat veivei eite zong i biakpiakna mah tawh khat veivei lungdam kohna bek a hiam? Biakinn i pai ciangin i mawhna i phawk hiam mate, i mawhnate Topa kiang i sut hiam? Lungdamna bek pen peicing lo a, lungdamna le mawhmaisakna tawh i piakkhop ding ahi hi. Den ciangin ka thulu tawh a kituak om le a gen suk zel ning in ah, limtakin hih hi lecin nang zong kisang lo ding hiam? A bia khempeuh kisang lo ahihna kilang mate, kitel. Tua ahih manin ah Topa san biakpiakna ahi dingin ah limtakin hih ding i cih ciang bang hi ding hiam ci-in ah, a tomno in kikum ding hi hang. Hih tengah kamsangnu i lai-ah tu laitakah i zuak, sawltakte tangthu tawh kisai genna ah, a sangzaw dinmun tungto dingin kisamkhia cih thulu ah Paul in ah, Korintu khuamite i dinmun pen a gentehna in ah, Khrist sungah nunzia diktak neih nadingin pumpi deihna kikhalna, mate, pumpi deihna kikhal, kidamna le lungkia loin hanciam tintenna cihte a thupitna Korintu pawlpi mite in a lungsim mitkha uh ah a muh theih nadingin a at ahi hi ci-in ah, hih sungah tai kidemna tawh kisai ve Paul i gen. Tua hun laitakin ah, Greek mite le Rome te in ah a tangthu sung, kimawlna tawh kisai a neih masak penpen uh pen tai kidemna hi ci. Tua tai kidemna a kihel dingten pen deihtaka hanciam uh in ah, pawlkhatte bangin ah, cinat lawh liang, ahih kei leh a nak sung nangawn pan sisan khawng luan lawh liang a hanciam uh ci e. Pawlkhatte bang sih lawh liangin tua tai kidemna kihel uh hi ci. Paul in hih tawh bang hang gente hiam cih leh, ei zong Khristian i hihna a sangzaw dinmun i tunto theihna dingin ah tai kidemna, ci le sa taksa tai kidemna a kihelte i hanciam mah bangin ah i kha lama dingin zong i hanciam ding a deihna ahi hi ci. Khristian nunzia ah ci, tua tai kidemna ah gualzawhna ngah nadingin nakpi takin a kithawikholh mah bangin ci, pumpi kikhalna le nek le dawn kidamnate tawh Paul in gente hi. Hih lai munah nek le dawn cih nangawn tawh zong, kidal, kidek, kidam ding ahihna Paul in hih lai munah gen hi ci-in ah, kigen nuam hang. Tuni pen dena ka gen mah bangin ah ka deih bangin kiging kha lo ka hih manin ah kamsang laibute hong sim ning in ah, bangbang lai kong sim zong a nai hong en zaw ding ka hih manin ah, i gen man zahzah hong hi dingin, hong hi ding ahih manin ah, a hun sau dingin na lunghimawh kei un ci-in ah gen khol nuam ing. Tawntung kimang ding nuntakna lamin ci, Khristiante in Pasian deihna tawh kituak lo utna le duhnate a paihkhiat zawk tham dingun kilawm mahmah hi. I utnate, mate, i leitung deihnate paihkhiat ding hi ci. Lampialsak thei ding gualnopna, noptatna nam khempeuh a kizawhsak loh ding uh ahi hi. Lampialsak thei ding gualnopna, mate, tuamtuamte zong i kizawhsak loh ding hi ci. A zongsatna le lunggulhna khempeuh khauhtakin a uk ding hi. I zonsatna hoih lote a kipan i lunggulhnate pen uksak ding hi ci. Pasian kammal kiuksakin Kha Siangtho lamlahna zong ding hi ci. Tuni i nisim nuntakna bangin hong uk hiam, mate, i uk khatin hong uk hiam? Ahih kei leh i sum le pai deih luatna in hong uk hiam? I nasep in hong uk hiam? Kha Siangtho in hong uk zaw hiam ci-in ah ei le ei nisim a i kisettel ding thupi mahmah ding hi ci-in ah kigen nuam hi hang. Gualzawhna a ngahsuak theih nadingun ci, a thaneih zah sit loin sihtai uh hi. Tua mah bangin Khristiante in zong a kung gei-ah a tun laitakin a kipat cil-a a tai sangin a hanciam zawk ding kisam hi, ci. Tua tai kidemten zong a tai cil uh sangin ah a kung a tun kuan uh teh a tha khempeuh sat a a tai mah bangin cin. Tuni-in eite zong hun nunung mahmah ta a, i Khristian hih cil-a sangin a mong tung dih tai cianga a zah tampi in ah i hanciam ding hi, ci-in Paul in ah Korintu khuamite na hanthawn hi. Eite in i kim i pam ah hih zah a a tam muh theih thuman nei i hih ciangin eite a hong dongtangsak thei nate khempeuh le eite a hong gakcip mawhna le khelhna khempeuh paikhia in, mate, hong dongtangsak thei na khempeuh paikhia in, a mai-ah a om taina ding lampi a mong dongin lungkip takin tai ni. Eite hong makaih in i upna a hong cingtaksak Jesu mitsuanin nei ni. Hebru a lian 12 a neu 1 le 2 hong man hi. Hazatna, gensiatna le thusia ngaihsutnate khempeuh Khristiante in a paihkhiat ding ahi hi. Hazatna, gensiatna. Tunin khat veivei hazatna hong lut vat thei e. Tua bang hun ciangin Jesu kiang i ap ding ahi hi. Jesu lo tawh hazatnate kizo thei lo ding hi. Ei i lawmte khat pahtawina hong ngah leh kilungdampih zo lo thei. Ahi zongin ah i sungah Jesu i neih taktak ciangin ah gualzawhna i lawmte na ngahte hong kilungdampih thei ding hi. Khristian a min daisak thei i zongsatna hoih lo khempeuh i hetkhiat ding ahi hi, ci. Tawntung nuntakna a ngah nading thukhunte i ut bangin a palsat mite vantung thupha in kemcing zo lo hi, ci mawk ei. Tawntung nuntakna ngah theih nading thukhunte a ut bangin a daisakte pen hehpihna in kem zo lo hi. Lunglut taka sepkhiat mawhna nam khat bekbek pen midangte siat nadingin kicing hi. I mawhna bawl lunglut taka mawhna khat i bawlkhak ciangin ah midangte siat nadingin kicing mahmah hi, ci. Amaute ngah ding thaman pen a hanciamna tungtawn hi ding hi. Temcik a thulut, a thupi ka sak deuh teng simsuk saisai ning ei ne. Paul lau pen in ci, a tung pan sim ning ei hi. Tua kimawlna sungah a kihel zo lo mi ka suahkhak loh nadingin cin, ka pumpi sekin hoihtakin ka ki-uk hi, ci hi. Hih munah a zat kammal ka pumpi sekin hoihtakin ka uk hi a cih ciangin a lunggulhna, a ukna, a lunggulhna, a utnate deihtakin tawh do kik cihna hi. A lunggulh a utnate hoihtakin do kik cihna hi ci. Paul in ci, Paul lau penpen in ci, midangte tungah hilhpa hi napi amah paihkhiat ahih khak ding ahi hi. Paul pen midangte suahtak nading gupkhiatna thu tangko bupa hi napi in kei hepkhiat ka hih khak ding, tua pen ka patauh pen hi ci mawk ahi ve. A up thute midangte tungah a gen hangin aman nuntakpih lo hileh a sepna khempeuh in man nei lo ding cih thei hi. Khat veivei hih lai mun pan kei zong kong gente mawte, nuntakpih lo hileh man nei lo ding hi ci mawk hi. Siatna tawh kidona pen nuntakna a om laiteng bei lo ding hi. Tuni-in hih leitung i nuntak laiteng pen siatna gal a kido tawntung ding hi. Bang hang hiam cihleh siatna bupa dawimangpa pen thungkia nai lo hi. Tua i do zawh nadingin ei leitung ci le sa thatna tawh cikmah in kido zo lo ding a, nisimin Jesu tung ki-ap a Kha Siangtho huhna i nget kei leh na nuntakna, i nuntakna pen dawimangpa kum 6000 bang hih leitung nungta hi in ah, khem theihna namkim zanga hong khem ding ahih manin ah, nang pilna, ei siamna, ei thahatna tawh kido zo lo ding a, Jesu tungah a bupin i ki-ap kei leh dawimangpa khemna sung puk kha ding hi hang. Tua manin taksa lunggulhnate in kha tha a nemsak loh nading a pumpi khauhtakin sekin uk hi. Ahih theih tawpin leitung lunggulhnate do paisuak hi, ci Paul in ah. Leitung lunggulhna limlim do paisuak hi. A tupna a tun nadingin mitsuan gige a ci. Tua mun a tun nadingin Pasian thukham zuih nopna lungsim tak tawh kalsuan hi. A kampaunate, a gamtatnate, a lunggulhnate khempeuh Pasian Kha Siangtho ukna nuai-ah paipih hi. I kampaute khat veivei kipau ziauziau kha thei e. Hih ka kampau, ahih kei leh i lunggulh, i lunggulh pen thupi mahmah ei. Tua pen Kha Siangtho i hong uk mah hiam? I uk khat ahih leh i watana khat nangawn mate. Tua pen Topa lampi mah hiam? Tun naupangte bang, khangnote bang, sangkah, sangkah kah in ah, na sang man uh teh nasep hong zong ta ding. Hih ka nasep in Pasian nung ka zuihna hong nawngkaisak na mah hiam ci, na gelkholh ding uh thupi hi. Bangzah ta in ah sum ngah nang ahi zongin, hih ka Pasian tawh ka kizopna hong nawngkaisak ding ahih leh cin, i nusiat, na nusiat ngam ding uh cin ah, khangnote tung tha kipia nuam hang. Tua ciangin denin a ci lai ka gen sawm ka mangngilh. Nungin Atlanta camp panin ah i khangnote mi 10 val bang Pasian na ka sem ding hi cin ki-ap pen, kei bangmah lo pen khat a kawmah na lungdam mahmah hing. I thungetngetna pen hong tangtung a, tua hong ki-ap nai lote hong ki-ap lailai ding cih a upna tawh i pulak ngiat hi. Pasian nasep sangah a thupi zaw leitungah nasep dang om lo hi. Jesu thei lo khat, Jesu i theihsak ding sangah thupi zaw nasep dang om lo hi. A taktakin maw, piangthak, Jesu tung kinga taktak leng ei ki-itna bei in ah, kei hangin mi khat phattuam nading ahih leh ken ka thuak zaw zong cih kizawhna pen Jesu tung kipumpiakna hi hi. Tuni-in ah angsung khualna i cihcih a tua hi. Ei ahih leh Jesu tawh kizom khin mate, gupkhiatna sang khin hi ciangah Topa thukimpihna om na ka nuntakna tun la zong, kei hangin mi khat bekbek Jesu kiang ka tunpih ding ci-in i gawl ding a lian penpen nasep hi ci-in ah, kigen nuam hang ei. Lungkip takin ka om zo hi ci-in a kingaihsun mite a pukkhak loh nadingin kikem uh hen. Mate khat veivei ei lungkip takin khamuan khialhna pen a lauhuai penpen hi ci ahi ve, kamsang nu a genna khat ah. Khamuang khial i khak ding. Tua hi ciangah kipum muan lo ding, nisimin Topa nang lo tawh hi thei keng, nang tawh kikhen ngam keng, nang lo tawh kei meidawi ing ci-a Topa kiangah a kiko det ding ahi hi. Milim biakna a cih ciangin ci-in ah, milim biakna a cih ciangin ci, milim mai-ah kun ngaungau bek hi pah sam lo hi. Ei deihna, zuihna, noptat nopna, duh le deih teng kizawhsakna a gen nuam ahi hi ci mawk ei guai. Khat veivei en milim bia sam kei ve hang aw i cih laitakin ah, Lai Siangtho Paul in zong gen maw? Hih pen kamsang nu in hong gen kikna hi-in ah, ei ci le sa deihna i kizawhsak laiteng aw milim bia hi mawk ve nge cih kithei a i kikhel ding ahi hi. Khrist um mahmah ing ci-a pulakkhiat maimai in thuman theihna hanga kisialh mawknate in mi khat Khristian suaksak zo lo hi ci mawk ahi ve. Jesu i upna bek pulak hi lo in ah, i nuntakna kilangsak ngiat ding. Tua pen Topa hong deihsak ci-in ah, mit peuh, bil peuh, gawl peuh ahih kei leh pumpi deihna zuihna tawh kitavaihna dingin biakna zuihna pen Khrist biakna hi lo hi. Minutes tam om nawn kei mate. Tawm khat hong simsuk lai ning ei. Pasian itna le a mipihte itna tawh a lungsim a kidim tuan kei leh ci. I Khristian hihna pen Topa hong lamet ah, Pasian itna le i Khristian pihte itna tawh kidim ding ci. Tua bang ahih tuan kei leh ci. Khrist nungzui man taktak hi tuan lo hi. Tuni-in khat veivei thu khawng i nget ciangah midangte a ding ngen kei mate. Ei a ding zong i nget ding. Topa aw, nang i hong deihsak bangin nang zong hong it thei keng. Nang i hong lamet bangin midangte zong it thei keng. Tua itna deih ing, ci-a Topa kiangah i nget ding ahi hi. Piakkhiatna hat mahmah in ah mizawngte huh hi ta mah leng zong, itna bulphuh ahih kei leh tua sepkhiatna in Pasian maipha ngahsak tuan lo hi. I hihna khempeuh itna bulphuh i hih kei leh piakkhiatna bek zong kicing tuan lo hi. Ama utna lungsim tawh Pasian minin sihna thuak phial mah ta leh zong, ci liang ei kua, hih lai munah val deuh na sauna. Pasian min nangawna sihna thuak phial mah leng, itna sawl ahih kei leh Pasian in amah pen a paikhial ahih kei leh kineihkhempa bangin ngaihsun lel ding hi, ci mawk ei. Itna, itna khempeuh itna, Pasian mina si liangin ah itna nei kei leng tua pa pen kineihkhem bangin ngaihsun ding hi, ci. Hi a nuai-ah, hih pen Korintu a lian 13na hong mat hi maw. Itna neite lungduai-in migi hi. Tuni-in nang le nang itna na neih le na neih loh, na kisit nop leh na lung a duai le a duai loh. Na lung a duai kei a, a heh vongvong pahpah nu pa na hih leh itna nei nai kei mawk veng e, ci-in ah Topa kiang na zuan in. Itna neite lungduai-in migi hi. Itna neite in hazatna lungsim nei loin zong kisa thei lo hi. Mate. Hazatna khawng i neih theih lai leh Topa itna nei nai kei nge ci Topa kiang huhna i nget ding hi. Kisa thei lo hi mate. Khat veivei gualzo kisakte kisa thei, kihisak thei pian pahpah e tua ei mihingte. Tua bang i neih leh ka itna neih Pasian kiang a tawh kilemtang nai kei ci-in ah Topa kiang i zuat ding ahi hi. Itna neite in ah a kilawm loin gamta lo, heh pakpak lo, mite mawhna ciamteh lo hi. Mate, khat veivei eite in pen mite mawhna maisak napi hangin ah phawk kik laklak thei e. A phawk ciang bel phamawh kei e. Tua a ban bel nih vei thum vei hi ta i teh maisak zo nawn kei ning i cih leh a maisak taktak lo hi mawk hi ve. Maisak i cih ciangah khat vei nih vei nate om nawn lo ding, maisak suak ding, phawk a nei nawn lo ding, tua pen mawh maisakna mantak hi ci. A siangtho penpen lungnopna in ci, a thuk penpen kiniamkhiatna panin hong pai hi ci nei. A siang penpen lungnopna in a thuk penpen kiniamkhiatna panin pai hi ci. Hih lai munah kiniamkhiatna i genteh bang dan ahi tam mate. Mi mai khawngah kun khuankhuan ding cih dan khawngin i Kawlgam lam panin tua dan khawngah kingaihsun thei. Kiniamkhiatna le itna i cih pen a kikhen thei lo. Kiniamkhiatna a tomin i theih nop leh Jesu en ziau ni mate. Pasian ahihna khahsuah kei ning ci loin ah ama bawlsa lei mite a tankhia dingin ei leitung mite in i ut bangbanga i bawlsiat ding, singlamteh tung i thah dingin hong kipiakna. Judah galkapte a lel hi lo a, nang le kei hong it mana singlamteh tung hong sihna pen kiniamkhiatna hi. Tunin kiniamkhiatna i cih leh kamtung nun kituhna cihte zong kiniamkhiat lohna pan ahi hi. Tunin na kiniamkhiat a itna na neih leh mi tawh, min hong lem kei phial dongin nang lam pan lem den ding hi teh cin Topa min tawh kipulak nuam hi hang. A thahat penpen le a deihhuai penpen gamtatna pen ci, thuak zawhna ci mawk ei. A thahat penpen gamtatna in thuak zawhna hi ngiat, thuak zo ngiat ding. Mate bangbang kici ta zong thuak zo ding hi mai. I mawhna bang hong kigen le zong thuak ding, i hih lohna zong hong kigen le zong thuak ding. Tua pen a thahat penpen gamtatna hi ci-in ah kamsang nun na at hi. Itna le Pasian deihna bangin zuih ding in kibup ap in khuambulpite tungah kilamin ci-in ah, en a ing cingkuan tan ci-in ah, Khrist neih bang itna in a deihhuai penpen kilamthakna lungsim midangte tungah guan hi ci. Kisam lopi-in mite mawhna pholak lo a, hi mawk ahi ve. Khat veivei mite mawhna pholak khawng nop kisa mahmah thei ei guai. Nih le thum tukhawm dinah mi hoih lohna khawng gen leng nop kisa thei e. A hiang tua pen itna maan na hi lo mate. Thusia zak ding a bil phah pah loin ci ei. Khat veivei thusia khat a gen le zamel kei leng bang gen pasin kineh phei liang. A hiang Jesu nei taktak ten pen thusia zak dingte taisan ding na hi tuak zaw ei. Midangte hoihna a zakte hawmsawn zaw ding hi mate, thusia zak ding ciang pelh zaw ding inah i lawmte hoihna khat puh pen hawmsawn hawmsawn ding hi zaw hi ci. Itna neite thusia ah lungdam loin thuman ah lungdam uh hi. Hih lai munah kei mahmah zong khat veivei thusia khawng a lungdam kai luang ka nuihza sese, ahi lo theithei nuihza thei mahmah e. Thuhoihte ah lah lungdam lo hi sa mang, thusia khat ahi lo lawmlawmte ah kinuihza thei hi. Tuate nangawn dongah kikhel ding na hi tuak hi. Thuman ah lungdam hi. Na khempeuh thuak zo uh hi ci mawk ei. Tua bang itna cikmah in mual ngei lo ding hi. A manphatna kiam ngei lo ding hi. Tua pen vantung lungsim ahi hi. Cinah, tua teng hih tung panin cin inah. Nai bang la le nai cing vat tai mate. In themci khat. Aw, nai khat minute 20 cing tai na. Themci ong gen lai ning inah. Nu, ka lungsim ong lut mahmah pen bang hiam cih leh, Kamsang Nu laibu pawlpi thum lak bu nihna ka simte ong sim nawn kei ning inah ong lot gen ta ding maw. Seven Day ka suah cil a kipan inah, pawi i bawlte, i pawi bawlte a sa kine ngei vet lo ve. A hiang Zogam a pawi kibawl a sa ang kinek cilna ka theih khialh kei leh, i sumbawlte inah, siang gen leng Kawlgam a sumbawlte a tamzaw bel van kham hi lai ve maw, thuman tak khol lo dei ve. Tua pan a ngah uh tawh bawng khawng lu in biakinn kong honte bawng kigo ve. Tua ci lo Seven Day pawi khempeuh, Seven Day an pen kalabe le kawpi hi lai ve. Sa kine het lo. Tua hi leh US ah khem i veka pai ngei, Mangkangte khem khempeuh a guai sa a kilui ngei na, sa na ne ngei uh na. Ok. Kamsang nun kician takin ah nungin zong ka Facebook le Viber teng khah khin ing maw. Sa nek loh ding nak lim gen mahmah i guai. Cidamna bek hi kei na i kha sa nene ten ganhing lungsim pua ci liang ei. In hih hun nunungah sa a ne to pai suaksuakte maw Pasian pawlpi pan pialkhia ding hi ci ngei ei. Tua bek tham lo in ah na tate uh mai sabuai tungah sa koih kha kei un. Seven Day i suah cil lai-in pawi khempeuh ah sa kine lo. Ngahna man lo tawh sum lom ngahten ong lu in gawng bawng khawng go in sa kine. US tungin a nopsakna munah Mikangten ei sangin ana Pasian thu ana tel zawten sa na zang het lo pawi khempeuh uh. A diakdiakin ei Zomi hi, Zomi a sia Tulsa pawlpi inah i pawi bawl khempeuh ah sa lo tawh kilungkim lo ve. Tunin hi zong kikhelhuai na sa uh hiam guai kei bang a mimalin na tan i tan zawh kei le zong pawlpi min tawh pawi bawlna limlim ah gan go ngah ngak ci bel kei bang a lipkhap kai ve taktak inah. Pawlkhatte bang pastor za ngaih in bawng go kei inah. Hihte pawl pen piancil panin Pasian in nek dinga hong piak pen lei pana a pote bek hi inah. Sa pen mawhna hanga tuicin tunte nek ding dang om lo mana nek khuan a pia bek hi inah. I pawlpi ah pen i siapa hong tun zawh bang mawhna lut ma dan limcing to inah numei pasal kideidanna om lo mate pulpit kahkhawm thupi mahmah hi. Tua ih leh mate mawhna hong lut ma sa a kine lo zong i zuat kik ding hi lo hiam? Hih Zomi SDA NAD bup ah pawlpi a lian pen, hih lian kei zong a lian pen ci ni, min ei hong en mahmah dei manin. Tuni a kipan mimal in bel ci ngam hang i pawi bawl, pawlpi min tawh pawi bawlte ah gan gawh khawng pen Topa min tawh kilawm dih hiam cih ka lungsim ka ngaihsut teng hong gen hi ing in ah, note lungkim nadia kong gen hi kei in ah, Topa lungkim nadia ka gen hi. Topa in minthanna tansak zaw ta hen. I thubulphuh limtakin hih lecin Topa in sang lo dih hiam? A bia khempeuh Topa in sang lo a, a lungsim khempeuh biate bek sang ahih man tuni-in nang deih bangin bia ding maw, Topa deih bangin deih bia ding? Kamsang neih napi a kamsang thu mang nuam lo na hih leh nang pilna suang zaw ding maw, kamsang pilna suang zaw ding? Tua ciangin i Sabbath zat dan zong themcik gen lai ni, kician mahmah tun hong gen man nawn kei ning. Pawlpi Thulamlak bu nihna, Sabbath ni pen a taktak a Pasian pen piangsakpa ahihna lim hi in ah, tua mah dawimangpa in ah khekkhia nuamin a nidang tawh hong khek hi in. Sabbath ni a khekna hang pen Pasian zah a tuhkhiat nop man hi in. Tuni in Sabbath tan dan ding pen Lai Siangtho Isaiah sungah bel kician zaw deuhin gen in ah, no ut bangin kampau kei un, no utte hih kei un ci-in. Kamsang nun tua sa a kician zaw nong hi ahi ve, hong gen ahi ve. Sabbath ni Pasian bek tawh hun zang ding, Pasian min phat ding, Lai Siangtho sim ding, i vai khempeuh Topa dia zang ding hi in ah. Sabbath ni khawng a maw, maikal a i nasep dingte hong i kikupnate Sabbath a palsat zah mah hong tuat hi ci mawk ei kamsang nun maw. Friday nitum panin ah Sabbath nitum kikal Pasian bek tawh hun zang ding. Gam sung i pai leh zong Topa bawl singkung lopate i tate etpih ding. Kamsang tua dan lamlak hi ei. Ei leitung deihna nopna lam khawngah i zat ciang Sunday tangten bel amau ut thu a, a behlap tawm hi in ah bangci tan dih ci om lo hi cianga kikhawm ziau in a ciaute a man hi ta e. Eng ei a pen Lai Siangtho sung le kamsang in kician taka hong gen ahih manin ah limtaka i hih kei leh Topa san lo i khak dih kei patau mahmah hing. Tuni in a tawpna kong gen nop bang om hiam cih leh dawimangpa leitung kum 6000 cing khin hi. Nang leltak khem theih nading ngian hau mahmah ding hi. Pil mahmah ding hi. Jesu lo tawh zo lo ding hi hang. Balak le Balaam tangthu themcik a tom in kong gen nop. Balaam pen Pasian kamsang neu khat hi a, Israel-te samsia dingin Balak cial uh hi. Letsong pia ding ci ahih manin ah a va genteh Balaam in zong a cil a pen Pasian dong ahi ve. Pasian a dotte Pasian in awi lo hi napi in a cialte ciah kik in ah letsong a tamzaw tawh pai kik cianga Pasian a dot cil a Pasian in phal lo hi ci khin napi in a letsong tampi a muh kikte Pasian dong kik e, thu ngen leuleu. Pasian dawng nawn lo mawk ahi ve. Tua panin ah va zui in sakol tawh pai leh a sakol in vantungmi namsau tawh a ding mu, aman mu lo. A sakol deihtaka sat. A sakol in lamgei khawng pialpia. Tua panin vantungmi kilang hi. Tuni in Balaam in ah Pasian thu a man loh manin a sakol in thuak mikmek hi. Balaam in ah Pasian dong napi in ama deihna ultungsak letsongte a ip lah manin va zui ahih manin ah a tawptawpna a tangthu i sim suaksuak ciangin tuksuak mawk hi. Tuni in leitung deihna, nang deihna khat Lai Siangtho tawh kituak lo napi thei gige thu ngenin na hihnate kipuahpha ni. Hun nunung mahmah ta hi. Hun nunung mahmah ta hi. Na nuntakna Topan bang hun la ding kuan a mah khan na hi uam mate, nung deuh a thupiangte en ni. I kim nai pen ah piangneu kum tawm mahmah, kum 40 gual hi. A sawt loin a lanta huai boih lawmpa kum tam nai lo hi. Nung deuh in hong nusia ka mel thei deuh cin in ah Pa Thawng Khual kum 44. I nuntakna bang hun bei ding? Topa adingin i ding kip hiam mate? a kineih khempeuh Topan zadah mahmah hi ei guai. I lungsim takpi tawh i ci le san suplawh hen phamawh kei. Topa hangin i thuak lawh ding phamawh kei. Topa in ah nang le kei hong it ma-in Pasian ahihna za nusia in vantung mite sang a niamzaw deuhin lei-ah hong kipiak mah bangin, tuni-in tua itna Pasian i zuihna ah tawmvei sung bel haksa mah inteh, a hiang a mongah nopna om hi. Tawntung nuntakna Topan nang le kei i deih nak leh hong pia hi. Zuan dih hi hang mate. Haksa mah inteh, Jesu lo tawh hi zo kenteh. Tua ahih manin ah Jesu tungah kipum-ap in, Topa, tuni-in ka nuntakna ah hih lai munah si pah ding, nang lungkim ahih nak lungkim ing, Topa lungkim ah i lungkim ding thupi. Ei bel Topa lungkim ah lungkim zo lo in ah i nuntakna it veuvau lua e maw? Tuni-in i nuntakna en i sang Topa in hong it zaw a, Topa hong itna hi leh tawntung a amah tawh mangkhawm ding a hong it hi. En bel leitung tawmvei nop a sa ding, popular ding mate, mite pahtak ding ki-ut kha pahpah hi. Tua in Topa lungtang na sak hi ci-in ah tuni i thugen teng khum ni in ah i genkhiatna sungah Topa deihna tawh kituak mal khat mal nih om leh Topa minthanna hi hen la, mimal khat ciat Topa in hong lawng ngiat ta hen. Tu-in ah i hun man nadingin, na makaite in la teel a nei uh leh tawpna la sa ni. Itna le hehpihna tawh kidim siangtho hong it Pa Pasian, tuni-in na Sabbath ni kong biakpiaknate uh a kipat pan a lai tawpna dong nong zawhpih manin na min phatin lungdam thu kong ko uh hi. Nangma min paulapin kamsang tungtawn ahih leh Lai Siangtho tungtawn ka ki-up thute uh Topa thupha hong hisak in. Khaici bangin hih pawlpi sung pan hong pokhiasak in. Vantung gam lim a la khol ding kipuahphat ding a omte kipuahpha nuam lungtangte hong guan in. Nungak sawmte sungah Topa a vekun a lametna uh kibang napi in a kipuahpha nuam lo ngate in mopa a dawnkhak loh bangin hong hisak kenla. Tuni a kipan kipuah diam khempeuh a kipuah nuam dingin Kha Siangtho in tuni a thungai le thugen mimal khempeuh a thakin hong lawng inla, kong uplahnate hong huh inla, ka lawplahnate hong lawpsak inla, ka muanlahnate hong muanzawkna tawh hong kheksak in ci-in ka Topa Jesu Khrist min suangin hehpih ngen hong ki-ap ung Pa Pasian. Amen.